wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De heksering. Witst noch dat Wieke Wrotmûs in skilderij meitsje woe fan in heks? En dat de bisten dêrom mei har trijen op syk giene? Hé, sjoch dêr ris! Oh, ik, ik sjoch in, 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 in heksering! Ropt Wieke út, wylst se nei in groepke poddestuollen wiist dy't midden yn 'e bosk steane. In, eh, in heksering? Stammet Bear Boeloe. Ik, kom op, Sipke. Wy moatte nedich ris op hûs oan. De Janny hat fêst honger en Huningsnútsje en, en, en de oaren ek. Ja, dat is ek sa. En ik moat noch ôfwaskje en stofsûgerje en soksoarte fan dingen. Eamelt Sipke. Wat binne jimme in ba ba bange skiters! Ik bin hielendal net bang foar in heksering en, en ek net foar in heks. Ropt Wieke harren nei. En se stapt samar yn 'e heksering. Sipke Oh, en Bear Boeloe Oh, skrikke der ferskriklik fan. oh Wieke, help. Wat, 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 do, do, do dat no net? Aanst hellet de gefaarlike heks dy op. Roppe se út. Mar Wieke jout der neat om. Laket se. Bange skiters, bange broekjes, sutsjes. Wat kin der no barre? Bange skiters. En se dûnset yn 'e rûnte fan de poddestoel. En dan is se fuort. Se, se, se is fuort? Hoe kin dat no? Ik, ik tocht dat der in heks komme soe. Mar, mar dit is ek hiel frjemd. Seit Sipke sêft. Ja, in, in heks. Mar no is se samar fuort. Stammeret Bear Boeloe. Wylst se tegearre nei de heksering sjogge. Hoe, hoe moat, hoe moat dit no, Sipke? Wat moatte wy dwaan? Ik wit it net mear, Boeloe. Miskien, eh, miskien komt se noch werom of sa. Seit Sipke. Witst wat, Sipke? As ik omke Willem no ris ophelje, dan moatsto hjir wachtsje op ús. En op Wieke. Ja, ja. Dat is in goed plan. En Bear Boeloe set de sokken deryn. Net, net fuortgean, ja, Sipke. Je wachtsje oant ik werom bin mei omke Willem, hear. Nee, ja. No, dêr moatte wy dan ek mar op wachtsje. Oant moarn. En foar aanst lekker sliepe.